Eya, mésyé é dam, jòdi-a, pran tan kouté èk gadé sa an fanm pé fè pou rilévé. Fabienne Sainte-Rose, prézidant l'AMVI, ba nou dimansyon konba an fanm. Sé aktyèlman adan Zyétaj. Sé Kaz Pilòt, kartyé Fon Boulé, nou suiv Fabienne Sainte-Rose. An koté senbolik pou sa ki konnèt listwè André Aliker. An jounalis yo asasinen. Afè klasé, kon yo ka di an lang fransé, lè pa ni lajistis. Ni dòt gran nèg ki matjé listwè Matinik. Sé Kaz Pilòt yo wè jou. Dé moun kon Antoine Siger, i té mè Fòdfrans, yo asasinen'y. An lòt afè klasé. Victor Sévère, an dépité mè Fòdfrans. Xavier Orville, an pwofésè, i té konséyé lakilti ba Léopold Sédar Senghor, i té ékriven. Gérard Janvion, an bidim foutbolè l'AS Saint-Étienne, méyè latéral dèyè. Ni an chay bagay pou di èk sav di Kaz Pilòt, ki sé an komin bòdlanmè. Sé la nou ka alé fè an kout zyé épi Fabienne Sainte-Rose. Fabienne ! Fabienne ! Man Sainte-Rose. Ki moun ki la ? Sé mwen. Sé ou, sé mwen, fanm. Sa fè lontan nou pa wè. Manman, man kontan jwenn ou. Man kontan wè'w. Sa ka fè tèlman lontan. Anlo lanmè, anlo lanmou. Ou ja sav. Sa ka fè tèlman lontan man anvi wè'w, man bizwen pozé'w an chay kèsyon. Sé isi-a ou ka viv ? Yes. Isi-a man ka rété dépi 3 an. Dakò, 3 an, épi sé kat timoun mwen an, épi dé ti chyen ki la, ka monté lagad. Nou ni an chay bagay pou di'w, évidaman. Mé avan fè dékatman tousa, man ka pwopozé'w an ti pòtré'w. Sa ou di ? Ok, pa ni pwoblèm. Pòtré Fabienne Sainte-Rose. Fabienne Sainte-Rose wè jou Lavyè-Salé. Sé an ti manmay ki débouya toubònman. I viv anlo bagay ki chanjé lègzistans li. Dé bagay ki ka fésé an fanm anlè zékal do lè ou ka jwenn an nonm ki pa ni santiman. I sa twouvé fòs pou lakilti péyi'y èk pou ich li. Sé pou sa i aprann rilévé pou jou pa ouvè anlè an lapléri. Fabienne té nan lakominikasyon èk jounalis. I fè sa yo ka kriyé pwodiksyon odyovizyèl. Pou palé di Mona, di Ma Jean-Joseph, di bèlè, tou sa ki ni an sans rézistans atè Matinik. Tou sa i ka risanti, sé li sèl ki pé rakonté nou'y. Asiz la. Asiz la. Donnez-vous la peine, comme on dit chez nous. Mèsi anchay. Ah, la nou an nannan lègzistans ou, vrèman. An tjè mwen, an tjè kèy mwen, an tjè timoun mwen osi. Donk isi-a, man la dépi 3 an. Ok, man ka rété isi-a dépi 3 an. Man rivé Fodfrans ni 15 an apéprè. Mé sinon, man né Sent-Lis, man grandi Riviè-Salé. Ében, jistèman, palé nou di lanfans ou. Anfans mwen, donk, kouman té ka di, donk, man né an 74, man koumansé konsa, Sent-Lis, nou rété la 3 an, épi manman mwen, épi man sé sétyèm di an fanmi de 10, senk fi, senk ti bolonm. É lè manman mwen kité mari'y, piskè mari'y sé pa papa mwen, lè yo divòsé, nou monté Riviè-Salé. Donk, man rété Riviè-Salé de mes 3 ans à mes 18 ans, man kwè. Épi lè man ni bak mwen, man kité Riviè-Salé, épi man désann Fodfrans, man monté Fodfrans, man pasé. Kijan tifi ou té yé ? Man ni tibren difikilté di palé di mwen, sé souvan lézòt ki ka di mwen kouman man té yé, mé a ce qui paraît, man té an jan, toujou an jan rèbèl, an jan osi très sportive. Donk, man fè basket, man jwé basket pandan tout kolèj-la, jiska prèmyé matènité mwen, en, jiska 20 an. Ki jan ti manmay man té yé, tifi. Donk, man té enmen lékòl. Man té an, yo ka di chyen boul, mé man té an chyen lékòl, man té enmen lékòl, paske sé vré ke nou té ni an lavi ki pa té fasil, épi manman mwen ki té machann pwason, ka élivé 10 ti manmay tousèl, donk lavi-a pa té fasil. É lékòl, sé té résous mwen, kwa. Sé té résous mwen. Aktyèlman, sé ich ou ki fanmi'w? Ich mwen, fanmi mwen. Menm si man pa ka wè manman mwen épi sé frè mwen an toulé jou, mé yo la kanmenm. Mé sé vré ke man chanjé rapò nou ni. Nou ka tann wè mwen souvan paske man konsantré. Man konsantré asou timoun mwen, asou nouvèl okipasyon mwen, piske man la ka jéré dé asosyasyon. Donk, énèji mwen, éfektivman, priyorité mwen, sé ti manmay mwen. Avan nou pasé a an dòt bagay, sa ki té référans fanm ba'w? Sa ka rété manman mwen. Manman mwen. Mwen ka pansé ke lavi manman mwen, sé lavi tout fanm Matinik. Sé vré ke manman mwen, sé la kadèt dan fanmi di uit ti manmay. I né an 47, donk sé la fin de la Seconde Guerre mondiale, sé la fin l'amiral Robert. Donk, manman mwen ka rété ban mwen, menm si man ka admiré kouraj li, menm si i fè anlo, lo, lo lérè, jistèman, pou mwen, ou ka aprann plis di érè moun ke di fòs ou di envilnérabilité sèten moun. Donk, manman mwen ka rété an modèl ban mwen. Sé vré ke lè mwen té pli jenn, mwen té ka di, mwen pa lé fè ayen kè'y, mwen pa ka mayé, mwen pa kay mayé, mwen pa kay ni timoun. Mé mwen wè ke mwen fè anlo, lo, lo bagay kon'y. É lè mwen ka otjipé di sé ich mwen an, mwen ka wè ke mwen ka alé chèché lafòs i té ni. Paske pou élivé tousèl 10 ti manmay, menm si nou pa tout rivé l'ENA, ni jij, ni avoka, mé nou an vi, menm si man pèd prèmyé sè mwen, mé vwala. Donk, manman mwen ka rété an référans ban mwen. Sé vré ke i ni anlo fanm politik, mé pa an Matinik, man pé pa di ke an Matinik, i ni an modèl fanm politik ki sé an gran référans, mé i ni dé twa ka monté, i ni dé twa ka monté, ka afirmé kò yo. Donk, mwen ka pansé ke disi, avan mwen fèmen zyé mwen, pétèt ke mwen ké pé di an Matinik, i ni dé fanm djòk. Sé vré ke yo ka tann palé souvan de Lumina Sophie, de Suzanne Roussy, mé mwen, mwen ka pansé ke pou mwen référé an fanm, fò kon si yo mandé mwen ki nonm ki an ègzanp ban mwen, mwen ké san ézité di Frantz Fanon. Donk, koté madanm, mwen poko, vwala, mwen poko risanti sa. Way, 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 way. Poukisa ou mennen nou isi-a, Kaz Pilòt, Fon Bouché? Fon Bouché. Sa, isi-a nou sou lé, nou pé pa di sé lé tras de Aliker, mé isi-a sé an koté enpòtan pou mwen, paske lè mwen ka pèd fòs, mwen ka vin isi-a, respiré, respiré l'air marin. Asiz asou sé wòch-tala, mwen ka santi sa ka ban mwen fòs. Épi sé la yo twouvé Aliker ligoté, Aliker ki té ka goumen pou dénonsé sa té ka pasé an péyi-a. Mé sé isi-a osi, ni dé ti manmay ka grandi osi, lè yo plasé yo, yo té ka mété yo isi-a ka fè vakans. Donk isi-a, pou mwen, sé pa an koté de soufrans, mé an koté pou pran konsyans, ni anlo bagay ki pa ka maché, é si ou pa ka mété kò'w doubout pou rété sa, enben, nou ké toujou dan menm difikilté-a. Donk, isi-a, sé lakèy Aliker pou mwen, menm si yo twouvé'y asasiné, mé i pa mò pou ayen, kwa. É si mwen la toujou, sé paske mwen ka espéré ke ni dòt Aliker, é, ben, pa dé Aliker yo ka tjwé, mé dé Aliker ki ka dénonsé sitiasion pòskolonial péyi-a, épi pòs-jénosidè. Wè. Mé André Aliker, sé pa sèl gran nèg ki ni an sans ba'w. I ni Eugène Mona, i ni Fanon osi. Fanon enpòtan pou mwen paske jòdi-a yo ka palé di Boris Cyrulnik épi la rézilians. Mé sé Fanon ki, dépi lézanné 60, té ka palé di rézilians. I mété, san anplwayé fòséman mo-tala, i dékri soufrans é kapasité adapté sé moun-lan ki fè lagè, ki sòti anba jouk kolonialism, anba jouk tòti. Donk sé Fanon ki èspliké sou le plan syantifik ke si moun ni an ralantisman andidan dévlopman, sé pa fennyan i fennyan. Donk si nèg-la, apré 400 zan èsklavaj, apré péryòd kolonizasion, i té ni tibwen difikilté a mété kò'y doubout, sé pa fennyan i té fennyan, sé lè ou rété anba chenn, anba imiliasion, èksplwatasion, sèvo'w ka tibren, pa tibren, i sous le choc, é donk fo aprann sòti anba chòk-tala, donk sòti anba chòk-tala de fason endividièl, mé kolèktiv osi. Èske sé pou sa ou fè an fòmasion psikotérapet? Mwen fè an fòmasion psikotérapet paske mwen té bizwen aprann, i ni dé liv ka aprann nou fè lakuizin, dé liv ka aprann nou kondui, mé mwen té bizwen an liv ou an métòd pou aprann a viv, a viv apré krim mwen sibi, piske mwen sé an viktim d'ensès. Mé apré osi, mwen té ka chèché sav kouman an péyi tout antié pé djéri di an jénosid. Donk, mwen té ka chèché répons. É mwen pa ouvè kabiné psikotérapet paske mwen di mwen pé pa mété lé 400 000 Matinitjé an térapi, a vini andidan an kabiné. Lodiovizièl, paske ou fè film, en, ou aprann fè tousa. Rézistans, bèlè. Sa osi, sé an manniè ni an térapi, kon ou ka di, ni an ti bagay ki ka ba'w an ti rimèd. Donk, lè mwen arété zafè térapi-a, mwen mandé kò mwen, kouman mwen pé touché le grand public? Ben, mwen twouvé la production audiovisuelle. Donk, apré an fòmasion jounalis, au métier du journalisme, mwen tonbé amoureuse di tout sa ki dokimantè. Mwen pa té lé fè dokimantè asou, mwen té lé fè dé dokimantè asou nou, asou istwa nou, asou kilti nou. Pou mwen, bèlè, sé menm pa mizik. Pou mwen, bèlè, sé sosioloji mwen. Bèlè, pou mwen, sé an métòd de survie adan labitasion. Donk, kouman pasé, itilizé lé métòd épi transpozé sou la Martinique. Mwen té ni an bwat pwodiksion, té ka kriyé la CAP, la Caribbean Amazon Production, paske mwen ka estimé ke la Martinique, sé pa la terre des revenants, sé la terre des survivants, mé sirtou an tè d'Amazon. Paske ki nou lé, ki nou pa lé, nou fanm Matinik, fout nou pran fè, paske sibi viòl dépi tan lèsklavaj, paske fo pa oubliyé sa. Fo pa oubliyé ke péyi-a konstwi asou la baz di viòl, asou la baz de la violans, sé té sa. Sé té sa la règ. Donk, jòdi jou, nou ka wè ke tout moun-lan ka mété doubout pou di aba, aba la violans. Mé kouman ou pé sòti di 400 zan de fwè asou, épi mété du jour au lendemain karès, kwa. Donk, fo èspliké tousa, konprann tousa, konprann ke, éfèktivman, nou né épi sa, mé sé pa paske nou né épi sa, nou oblijé transmèt. Donk, mwen, sé pa paske mwen sé an viktim d'ensès ke ich mwen ké viktim de viòl dèmen. É sé pou sa ke fòmasion psikotérapet, plis fòmasion jounalis é bwat de pwodiksion, sa ka mété konpréyansion, limiè, sans adan lavi nou. Donk mwen, lè mwen fè prèmié film mwen, sé té dabò sou Eugène Mona. Paske pou mwen, Eugène Mona, sé Kris an mwen. Tout moun-lan ka palé di Jézi, mé mwen, mwen ni an Jézi Kris, non, sé Eugène Mona, paske an Matinik, i èksprimé andidan mizik li, andidan pawòl li, tousa, fanm é nonm ka sibi antan ke rasism, antan ke, nou pé di, en, ke nou soufè di zénofobi isi-a osi. Dakò ? Donk, pou mwen, la pwodiksion odiovizièl, sé pou di plus jamais ça. Plus jamais ça, sé an arm pou mwen. Avan nou alé an lot koté suiv ou, dé ti mo, ou ké ba mwen an ti lèsplikasion rapid, rézistans èk rézilians. Alò, rézistans pou mwen, sé tan ou anba fè-a, dakò ? Sé vré ke prèmié fim mwen, sé té Rézistans, mé andidan parkou mwen an, mwen konprann ke fo sòti de la rézistans pou alé dan la rézilians. Ladjè-a fini, èsklavaj fini, kolonizasion-la ka fini, kouman nou kay fè pou aprann a viv ansanm ? Épi sa nou sibi, pou ke sa nou sibi pa transfòmé nou an mons. Donk, pou mwen, la rézilians, sé trouvé tout résous pozitif mwen ni pou alé douvan, pou rebondi, ke malgré fè nou pran, malgré violans nou sibi, ében, nou pa dé mons. Nou pé fè dé bagay ki bon, nou pé kréyé, paske i pa ni 10 Aimé Césaire asou latè, i pa ni 10 Frantz Fanon, i pa ni 10 René-Lise Saint-Père. Nou sé an tè d'excellence et de créativité. É tou sa, sé paske nou pran fè é nou ka transfòmé violans-lan. Pou tini an sans ba'w, man ka sipozé tout rasin-lan, tout dimansion piébwa-a, le son du flamboyant. Tout sé bagay-tala, tout, ni anlo senbòl ba'w. Flanbwayan, pandan lontan, sé té piébwa préféré mwen. Mwen té poko té ka konprann poutji, mé rasin bien pozé andan latè-a pou wè dèmen. Sé manniè wè tala ki ba'w anvi fè Lamvi, sé an lasosiasion, mé èspliké nou, ba nou an lèsplikasion, sa ki Lamvi ? Lamvi, avan tou, sé fanm épi nonm ki jwenn asou an li lopital, donk l'UAD, l'unité anxiété dépression. Donk nou tout la, nou té ospitalizé paske nou té fè tantativ de suisid, paske nou té ka fè déprésion kronik. Épi sé an doktè, an psikiat, sé vré, isi-a nou pa djè psikiat, mé mwen trouvé an psikiat ki an vré doktè de lam, ki ban mwen lidé, ki di mwen kréyé an asosiasion épi moun ki jwenn menm pwoblèm. Donk, i mandé nou kréyé asosiasion-tala. Donk, nou trouvé non-an. Donk, mwen trouvé non-an. É mwen té lé an non ki ka fè pansé a la spiritualité, paske nou sav ke si ou pa ni spiritualité, ou pa ayen asou latè-tala. Donk, Lamvi, sé an asosiasion nonm épi fanm, 18 an é plis, ki konnèt viòl lè yo té piti. Donk, papa yo, manman yo, gran sè yo, yo violé yo lè yo té piti. É apré sa, yo trouvé anlo pwoblèm. Donk, souvan, lè ou viktim di sé bagay-tala, lè ou trapé 15, 16 an, ou ka trouvé pwoblèm lalkòl, ou ka trouvé pwoblèm krak, ou ka sirkonsomé kanabis, ou ka rété alé lékòl, oubien tout bagay ou lé mété doubout, i ka échwé. Donk, sé doktè-a mandé nou fè gwoup de pawòl, donk tou lé sanmdi aprémidi é tou lé mèkrèdi aprémidi, pou édé nou rilévé kò nou. Donk, fòk sav ke an moun, an ti bolonm, an tifi ki viktim de viòl, d'ensès, enben, sé kon an moun ki fè lagè, an moun ki échapé atanta, ki échapé priz d'otaj, enben, nou ka dévlopé sé menm pwoblèm-la. Donk, si ou pa mété an fas dé solision adapté o pwoblèm-tala, ou ka chayé dlo an pannié. Donk, Lamvi, sé gwoup de pawòl, mé osi sé sansibilizasion. Donk, moun ki trapé fòs an sé gwoup-la, yo ka trapé fòs pou apré ba témwanyaj yo asou radio, dans les télés, pou ke dé fanm é dé nonm rikonnet yo épi mété kò yo ka pran swen di yo. Paske nou, sa nou ka di, sé ke sé pa paske nou viktim ke dèmen nou pé pa doubout. Donk, tout viktim pa La Mangrove, tout viktim pa mò anba suisid, i ni anlo ki rivé mété kò yo doubout, ki pwofésè lékol, ki direktris, ki psikiat, ki avoka. Donk, nou la pou di ke sé pa paske yo violé nou ke tout bagay fini. Mwen sav ke l'AMVI risivwè an rikonésans nasional. Èspliké nou sa. Donk, l'AMVI doubout dépi févriyé 2014. Donk, fok sav ke l'AMVI, sé an asosiasion ki pa ka viv épi sibvansion Léta. L'AMVI risivwè asou 1734 asosiasion. Donk, nou risivwè an kout pous de la Fondation EDF dans la catégorie prévention des comportements à risque et santé. Donk, sé an rikonésans paske yo sav ke palé di lensès, sé an bagay ki difisil. Palé di suisid, sé an bagay ki difisil. Donk, EDF rikonnet ke sa nou ka fè an Matinik ka édé moun mété kò yo doubout, ka édé ti manmay pa alé fòséman lari-a. Donk, sé an rikonésans, éfektivman, nasional. É rikonésans-tala pèmet ki nou ka alé ankò plis douvan andidan pwojé de nou, piske nou ka di ke l'AMVI, sé lémosion, sé l'expression des émotions, c'est l'expression de notre désarroi, c'est l'expression de tristesse, de la honte, du dégoût. Épi nou la ka pasé de l'expression des émotions à l'action. Donk, pwochèn aksion nou, sé mété doubout an platfòm d'ékout, yo ka kriyé SOS Crise, pou édé ankò tout, plis moun ankò, moun ki viktim viol, mé moun ka soufè di déprésion, di burn-out. Matjé pa jou. An sel kestion mwen kay pozé'w avan nou palé de SOS Crise, sé, es ou twouvé soulajman andidan'w lè ou fè sa? Lè mwen kréyé l'AMVI, mwen té kouché, mwen té a kat pat. Mwen té fini sòti di, yo enkarséré papa mwen an 2010. Donk, de 2010 a 2013, mwen pasé 3 an ka alé lopital tou lé 2 mwa. Donk, lè mwen kréyé l'AMVI, mwen té a kat pat, mwen té ka sòti di déprésion kwonik. Mé dépi 2014, ke mwen ka alé régilièman andidan dé gwoup de pawol, ke mwen ka ba témwayaj mwen, mwen ka édé dot moun kon mwen, enben, dépi sa, sé la mwen doubout. Donk, l'AMVI mété mwen doubout, é l'AMVI ka édé mwen mété dot moun doubout. Donk, nou risivwè pasé 200 apel an 2 zan, mé sé pasé 100 moun ki vini an sé gwoup-la. É aprézan, yo pa la ka gwosi ni lé ran di Pôle emploi, ni lé ran des urgences psychiatriques, yo doubout, yo ni grif an tè aprézan pou kontinié alé. Fabienne, lè nou ka gadé lanmè, sé nou pé gadé dimen, piske ni an ti manmay ki di mwen an jou, yo sé di ke yo ka kwensé orizon yo, yo pa ka ouvè orizon yo ba yo. Sé sa ou anvi di osi délè? Sé vré ke sé lanmè ki mennen nou isi-a, mé nou ni lachans di mété an zié pou dèmen, mété an zié asou lorizon, paske nou la pou di yo lorizon-an pa baré, lorizon-an pa bouché. Dépi ou ni souf ou, tout bagay posib. Dépi ou ni tout tet ou, tout bagay posib. Sé pou sa zot fè an platfòm pou kouté moun, pou édé yo vansé? Donk, nou mété doubout SOS Crise. Donk, nou fòmé an senkantèn bénévol ki ké réponn an téléfòn de manière anonyme, 24 heures sur 24, pou tout nonm, tout fanm ki ka soufè di violans an travay yo, di déprésion, di arsèlman, pou tout ti manmay ki lé palé, ki lé dénonsé papa'y, manman'y ka fè'y soufè. Pou tout granmanman, granpapa ki pa ni pèsonn ka rann yo vizit, ki pa ni pèsonn pou palé, enben, yo ké pé kriyé SOS Crise pou palé di soufrans yo. Mé SOS Crise, sé an trait d'union ant moun ki tousel épi le reste de la société, paske lasosiété, sé nou ka édé moun alé bien. Donk, sé pou rompre la solitude, pou rompre le désarroi. Donk, SOS Crise, sé, mwen anvi di, sé le chaînon manquant. Sé le chaînon manquant. É Patrick Settela té ni an chanson ki ka di anvi viv. Donk, èske sé pou tou sa ki lé viv é ki pa lé mò? Paske an moun ka fè an tantativ de suisid, sé an moun ki lé viv, i lé arété soufè. Donk, fok an péyi-tala nou sav ke twop moun ka mò jou apré jou paske yo pa ni dot solision. Donk, bizwen fanm ek nonm pou travay épi zot, mwen sav ke nou té ja fè apel laradio, tout koté. Zot bizwen dot moun pou travay. Nou ka fè rèkritman tou lé jou. Nou bizwen fanm ek nonm pou fè ékout, pou fè sékrétarya, pou fè kontabilité, pou fè web community. Épi nou ké ni an sistem chat web. Donk nou bizwen moun ki konnet, ki ni konpétans an enfòmatik pou réponn sou lé mail. Nou lé kréyé an bagay di vivan, an énèji ki ké bousté lé restan kon la Croix-Rouge ka fè, kon les Petits Frères des Pauvres ka fè. Donk nou lé, SOS Kriz sé an propulseur d'énergie kon lanmè-a. Antouka, lanmè-a, sé an bon térapi osi, en. Ou sav, ka libéré lapawol. Antouka, sa ka fè mwen plézi dè wè ke ou vini palé dè tou sa épi nou. Mwen sav ke sa pa fasil pou an fanm vini di sa i ka risanti, sa i ni andidan, é mwen sav sa ou viv pa té fasil, mé mwen sav ke ou anvi ke dèmen jenn manmay pou bien dèmen. Antouka, mwen ka rimèsié'w, mwen ka rimèsié'w di mésaj-la ou ka difizé. É sa nou lé, sé ke péyi-a doubout. Paske pou péyi-a dévlopé, pou lajan rantré, fok nou arété dépansé lajan andidan maladi. Fok nou arété dépansé lajan andidan soufrans. Donk nou, sa nou lé, sé ke péyi-a doubout pou i dévlopé, pou i évolié. Nou pa fet pou tjwé kò nou, nou pa fet pou ranpli laprizon dikos, nou la pou fèmen laprizon dikos, pou tout moun-lan viv an tout libèté, an respé. Wè. Arété konstwi laprizon, konstwi lékol. A, ou sav. Arété konstwi prizon, konstwi lékol, ba moun love, ba moun respé. Coluche té ka di ke an nonm politik pli si alé laprizon ki ritounen lékol. Mé anfen, sa sé an lot istwa. Sé té Zyétaj Fabienne Sainte-Rose. Mèsi anchay. Nou ka wè kò nou pou an lot zyétaj, a an lot soley.